Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói báiyain, aijja ar din bicí zoruri hóbor loi házir ói, házir foila cúruttu añí onoráre jong bonor babote Iranor supreme leader zibá asé, íbar torfóttu ezazot diyé hoiyóre, zibá supreme leader noiya Ayatollah Ali Khamenei boinne de asé. Buzzó né báiyain, íbar torfóttun Iran loiyóre mani Amerikar loi zibá, Amerikar torfóttu uggúa hotá hoiyé de asé, 5 din hotá hoibólla, ar endilla 2 din foijjonto hotá hoibólla kucíc gorí gorí zibá hotá hoiyé de asé. Íbaré zibá supreme leader asé, íbar torfóttu ezazot diyé de hondilla gorí, thík asé, Amerikaye hotá hoitó saádde óile, jong bon goríbolla saádde óile, endilla hotá hoilé hoó na. En hoiyóre báiyain, zibá supreme leader asé, íbar torfóttu ezazot diyé en hoiyóre, Iranor zibá foreign minister asé, íba duniyar muúntu hoiyé. Tói báiyain, yián aijja yián ekkán jinis buzá zadde, Iranor kessú official ókkole inkar goilleyó. Tói ehón zetót supreme leader torfóttu direct hotá hoibólla mani ezazot diyé en hoidde óile, Iranor loiyóre Amerikar loiyóre hotá solibó fán lager. Kintu báiyain, házir onorá musar mutusin report ókkol aiyé de dekíba ar hámla ókkol dekíba, íin loiyóre hotá óne no hoi no fari. Tói báiyain, hás goríyore ziín ki ókkol asé, Iranor option, kessú option ókkol hoiyé na báiyain. Iranor torfóttu hoódde, foila cúruttu Iranor hotá óilde Amerikattún Arob decór mazé base, mani Arob decóttun neli zagói foribó. Mani Middle East ottún Amerikattún military loi neli zagói foribó. Dusra lomboror mazé tói añár decór, mani decór uore abar hámla no goríbo de endilla guarantee diya foribó. Tói tesara lomboror mazé Strait of Hormuz ziyán asé, yíanoré Irane control goríbo de, Irane zendilla mone hoó Iranottú endilla solaibó de. Buzzó né báiyain? Tói sair lomboror mazé Iranor torfóttu hoódde, ziín Iranor uore hámla gorí luksan goijjó de asó, íinolla bóliyore 100 billion tiañ gunari diya foribó. 1 billion, 2 billion no, 100 billion tiañ endilla Amerikattú mani hámla gorí luksan goijjé íinor gunari diya foribó. Iranor torfóttu hoódde. Buzzó né báiyain? Tói endilla hoódde lok fa zar, aró endilla option ókkol raikké. Tói báiyain, Amerikar torfóttu hoódde Iranottún uranium ziín asé, íin bilkul hótom gorí fela foribó. Missile ziín asé, íinoré bilkul dure dure zade missile ókkol ziín asé, íinoré bilkul hótom gorí fela foribó. Yar baade arekkán group ókkolore support goré de asé, proxy group Hamas, Hezbollah, íinoré support no gorá foribó. Tói endilla endilla option ókkol endilla Iranot, Amerikar torfóttu raké de dahá zar. Tói hás goríyore endilla ekkán diyan endilla option or mazé bazi giyé goi, hotá no bonibo en hoitó sar, buzzó né? Tói hás gorí zeén ók hotá soler, kintu tará duni endilla Israel Iranor hámla gorá ar Irane Israelor hámla gorá bilkul no homa, bolke baraiyé de. Amerika loiyóre Iran loi ceasefire hotá hoódde íin fúniyore Israele jongore baraiyé de asé de no homa, bilkul onorá bilkul mani endilla homaiyé falla jong, hotá hoór falla engori homaiyé buli thair asé, bilkul no homa, hoódde hámla gorát asé Iranor uore aicá foijjonto. Ar Iraneyó hámla aró barai diyé de, hotá hoódde íin cúru óiye foijjonto aró barai diyé de. Tói házir onorá añí hoillar hóbor hoiyé de Iranor torfóttu ki hoiyé hoilé, Donald Trump e Iranor foreign minister ze mazé dehá íbar torfóttu hoiyé de, Amerikaye arekkán dhoóñr noiya plan goríbolla bóliyore. Arekkán dhoóñr, házir báiyain, bicí expert ókkole hoór, dhoóñr dhoóñr media ókkole hoór, hotá hoór nán hoilé, Amerikaye 5 din uggúa time, endilla hámla no goríyore, endilla Amerikar uore yó hámla no dile Amerikaye uggúa noiya plan banai faribó, noiya arekkán dhoóñr ham goríbolla bóli, dhoóñr operation solaibolla bóli, ekkán mocora goríbolla bóli, tará ekkán plan goríbolla bóli Iranor hélaf. Etolla bóli 5 din time ibá endilla Iran loiyóre ceasefire or namor uore gúrai diyore, mani ki goríbolla, ham goríbolla bóli ore endilla ki goittó saádde, hótora goittó saádde, en hoi report ókkolor mazé lok fa zar, onorá hotá buzí faijjó né? Tói hotá bon goríbar hotá soler, kintu endilla Amerikaye tanker ókkol aner, endilla ground force ókkol aner. Tói onorá báfo sai, hotá jong bon goríbar hotá soler, ground force ókkol aner Amerikaye. Ar er age report or mazé 8000 foijjonto force ókkol aner, aní félaiye. Tói aner. Tói zeén ók aní félaiye tók anok, zeén ók. Tói onorá só, jong bon goríbar hotá hoódde óile, untún aircraft carrier, endilla ki ókkol zeén tel giya bóle de, boiyarottu, boiyar háwar uore mani tel tanker ókkol zeén asé, tel bóra de asé, fuel bóra de asé, fighter jet íin aner, military ground force operation sola de íin aner. Tói onorá báfo sai, endilla jong bon goríbolla mone hoó de, íin kiyólla ana forer. Tói 5 din uggúa time diyore mani Iranor hélaf ekkán dhoóñr ham goríbolla bóli, Iranor hélaf, Iranor dhoóñr luksan goríbolla bóli, plan goríbolla bóli ore, endilla 5 din ibá time lor en hoiyóre report ókkolor mazé lok fa zar expert ókkolor report mutabek. Tói báiyain, házir arekkán bicí dhoóñr report muúntu aiccé, endilla Amerikar zibá CIA asé, jasusi group asé CIA, íbar director uggúa mani yar agor furan director. Tói báiyain, íbar torfóttu hoóde hoóde añí Donald Trump ottún baró Iranore bicí biccác gorí. Ki hoiyé de? Donald Trump ottu Amerikar bái CIA director, former director, yar age furan director, íbar torfóttu hoódde, furan mani yar age director accíl, ehón nái. Íbar torfóttu hoódde Donald Trump ottu ar aññí házar gúnna biccác gorí Iranoré. Kiyólla hoilé Donald Trump zibá asé, íba nizor hátor, nizor suar nizoré mare fán hoóde. Mani essé Donald Trump e hotá hoóde ehón ek hór hoiyé abar ekkán ziyán, mani onorá tó hoi faribá Donald Trump e hoó hondilla, goró hondilla, ar endilla hondilla hondilla solor onorá tó hoi faribá, hondilla misá hotá ókkol media mazé soladde Donald Trump or torfóttu, tolla ítar torfóttu hoóde CIA director, former director, ítar torfóttu hoóde, aññí hoóde Donald Trump ottún baró Iranoré bout becá beci biccác gorí, kiyólla hoilé onorá hoi faribá Iran ziyán hoór yían gorér. Kintu Donald Trump e ziín hoór, ín bilkúl uldha hoór. Donald Trump hoódde hondilla hoilé Israel de Netanyahu de, mane Donald Trump hoódde Iranor saf gorí misail hótom, drone hótom. Eén hoibar fúañti fúañti 10 minit baade Iranor torfóttu misail de drone loi hámla goré. Toi Donald Trump e ziín hotá hoódde asé, ziín kamiyabi buzádde asé fura duniyai, añára endilla kamiyab ói, añára endilla gorí faijjí, endilla gorí faijjí, endilla gorí faijjí hoódde asé. Toi ín bilkúl zut. Toi tolla hoódde, aññí hoóde Donald Trump ottu aró házar gúna biccác Iranoré gorí eén hoiyé. Tobe házir ekkán sobse dhoóñr media, sobse beci dhoóñr hóbor. Tobe onorá só CNN, Amerikar sobse beci dhoóñr news channel, news agency. Íbar torfóttu hoóde Donald Trump or átottún hoóde jong zibá asé, íba bair ói giyói, control or bair ói giyói, mani hátottún jong bair ói giyói. Keén bair ói giyói hoilé, e Donald Trump e ziín hotá hoódde asé, ín loi bilkúl no miler. Donald Trump e zendilla no báfe, zendilla zendilla Amerika tó plan gorá foitto, Donald Trump tó plan gorá foitto, plan no goré. Toi endilla endilla ham ókkol Irane gorér. Toi yíanor duara ehón zibá jong asé, íba Donald Trump or hátottún control or bair ói giyói hoódde. Control or mazé nái jong ehón hoiyé. Amerikar sobse beci dhoóñr zibá ki asé, news asé, CNN, íbar torfóttu, mane íbar mazé ehón yían report lok fazar. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde onorá hoi faron zibá Ali Larijani. Cóhid ói giyé de Ali Larijani asé, cóhid gorí felaiyé. Tobe házir íbar zagar mazé onorá sóiya, onorá zibá muúntu dekóra, íbare ki banai diyé hoilé Iranor National Security Council or head banai diyé, mani Ali Larijani zagar mazé íbare banai diyé bái. Íba yó yar age beca beci dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, zimmadari has ókkol goijjé de uggwá neta, leader. Tobe íbare ehón Ali Larijani zagar mazé Supreme Leader advisor zibá Ali Larijani asé, íbar zagar mazé replace gorí diya giyé. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr taajib hóbor, mani kiyólla taajib hóbor en hoilé bái, Lebanonor mazé ziín Iranor official ókkol accíl dhoóñr dhoóñr, íinoré Lebanonottu nelai di félaiye bái. Lebanonor government or torfóttu Iranor official ókkol zeto mani nelai di félaiye bái, 45 minit fore bái, ene tuáñra mani Israelor torfóttu bái cúkuriya zanai Lebanoré, Iranor government oré nelai di diyanolla buli. Tobe házir Lebanonor mazé Hizbullah group tákileyó, Hizbullah group asé, tuáñra power ekka ekka homi mikká, ero zibá government asé bái, Israel de Amerikar fundagiri bái full gorér. Iranor bái kiyóre nelai diyé, Iranor official ókkolore nelai di félaiye de bái Lebanonottún. Ar kessú report or mazé bái abar wafes dahái ainle, ei report ókkolor mazé lok faiyé, fán ekka ekka ainle report or mazé fúna giyé lok faiyé, fán fán lagi, laiggé. Tobe házir zeén ók kintu bái Israel welcome goijjé de. Iranor official ókkolore Lebanonottún, Lebanonor government e nelai diyé de yíanolla buli ore. Israel e kúci óiye, Israel endilla kúci óiye, endilla kúci óiye de Lebanonoré cúkuriya zanai, welcome goijjé yíanolla buli ore. Keén laiggé bái? Arob dec. Tobe házir yáttun baró nata hóbor onorá fúno, yáttun baró nata hóbor. Óre jong goríbar hotá asé de onorá só report or mazé ki Saudi Arob hoódde ar Dubai e toiyari goré de, mane planning goré de, juain óiyore Iranor hélaf jongot lamibolla buli, mane Iranor hélaf jong goríbolla buli Saudi Arob hoódde Dubai, tará duni dece planning goré de Iranor uore hámla goríbolla buli. Toh onorá hoi faro Saudi Arob toh age lóti Amerikar ar házir Arob dece Amerikar ei base ókkol estemal goittó de Iranor uore hámla goríbolla buli. Yat foila toh Amerika ene hámla gorér de, Amerikar force hámla gorér, Amerikar fighter jet e zai zai hámla gorér. Toh yá endilla no, itará duni dece plan gorér de, itará dó zaiyóre, Amerikar fúañti itarár air force dó, itarár fighter jet dó zaiyóre, Iranor uore hámla goríbolla buli itará plan gorér de bái. Hon tará? Saudi Arob de Dubai hoçé hámla goríbolla, Iranot. Duniyar mazé onorá báffe, hondilla beakkol bái eni kom. Tobe hás gorí óre sirif yían no. Yá eke eke tin bar report aicce, foila cúruttu Supreme Leader ore maribálla buli óre Netanyahu loi óre, e Muhammad bin Salman zibá asé, itte gadár fua, itte loi óre call gorí Donald Trump ore, es Iranor uore hámla goríbolla buli hoiyé. Tobe yá baade kessú time age, ella Saudi Arabor torfóttu hoódde aró hámla gor Iranor uore, en hoiyé hoiyé. Tobe zeto jong goríbar hotá ókkol soler de asé, tobe hailla arekká report muúntu asé de, hoódde en time or mazé Iranor regime ore change gorí no faille ar no faribá, aró hámla goro, jong bonno goijjó, en hoiyé report ókkol lok fazar bái hoódde endilla. Tobe házir arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, total report mutabek, illa Amerikar Air Force or report mutabek, bái házir Endilla biccán foijjonto, endilla tin háftar bútore biccán foijjonto Amerikar fighter jet, aircraft, tanker bekkún milaire total 20an foijjonto mane yátoba borbad ói giyói, yátoba damage óiye, engori report or maze lok fagibén. 20an foijjonto Iranor hamlar duara. Radar ókkol zin asé, tar defense system, ín to alok. Ín óile fighter jet de tanker ókkol ki óiye de, endilla damage óiye yátoba destroy óiye de. Tobe házir Bahrainor torfóttu hoiyé de, hóde añára jong cúru óiye lóti e foijjonto endilla Iranor 153 foijjonto missile ore óñcci, endilla drone to beca beci óñcci de asé. Toi zene, toi zeén ók ací foijjonto Arob dec ókkolor uore, Amerikar base asé, inor uore háziya Irakor uore, ar Israelor uore lagatar Iranor torfóttu hamla gorát asé, jong bon goríbar hotá solédde hoddé ín alok, kintu zin hamla ókkol gorédde asé, ín alok. Kiyólla Irane Amerikaye zibá plan gorédde asé, bái, zibá onorare hoiyí 5 din uggwá maze cómoi loi Iranore dhoóñr hamla goríbolla plan gorédde zibá hotá hoiyí bái. Toi íba bái, aññí foijjonto aiccé dé hotá, onora foijjonto fúni faródde hotá plan yián, onora ar aññí edde buijjí dé, onora fúni onora ye buzódde. Toi bái, Iran honó bekkúm né. Iran honó bekkúm né, ettór ekkán dec, ítara government ókkol asé, ítara añárattú aró sáf gorí no zane, aró sáf gorí hoi no fare, Amerikar de zere hálot aró beca beci no zane. Ótolla buli yóre Iranor torfóttu hoódde añára Amerikare fura duniyar maze eén honó ekkán rasta nái de Amerikare biccác zaibolla. Añára Amerikare bilkúl biccác no zai. Toi tuáñra hotá hoibolla sar hísabe hotá hoibo, kintu hamla alok. Tottaza hamla cúru de. Toi bái, sirif Arob decor uore no, Iranor torfóttu endilla Israelor uore dinot tó hamla goijjé de goijjé, inor luksan óiye de inor aññí sóbi dahái onora, yá bade raittiya yó Iranor torfóttu endilla Israelor uore bái hamla goijjé de onora biribi, so tottaza biribi. Toi bái, házir Iranor raitiyar hamlar duara zin luksan óiye, íntu muntú no aiyé, zin dinor maze hamla ókkol goijjé, zinor luksan óiye, onora só sóbir maze, ar endilla onora sóbi só, endilla report mutabek endilla beci ekku hamla 12 wan yátoba 13 wan foijjonto building luksan óiye, ar manúic ókkol gáil óiye, hé report or maze lok faiyé Iranor hamlar duara Israelot. Toi bái, aññí beci báfi kendú hoi no fari, Iranor missile asé de, endilla fori Israelot gáil ókkol hoi no fari, beci more no more bóle. Toi bái, arekkán jinis yián tó sáf gorí buzá za de yián óilde, Israel Amerikaye misá hotá hoór, hár ekkánor maze misá hotá hoór. Buijjó né bái? Kintu Irane ek lofzó misá hotá no, zedún manúic mara za, Supreme Leader mara za, Supreme Leader folana mara za, folana za, hár ekzon ekzon ar public hotó zon mara za. Officially Iranor torfóttu duniyar muntú raké bái, duniyar muntú hotá hoór, bilkúl misá hotá no, kintu Israele misá hotá hoór bái. Iranor missile fori bóle manúic bana gáil, 12 zon gáil, building, 12 wan building luksan óiye, ar 10-12 zon manúic gáil. Kintu bóle no more aicó. Toi añára keéngori biccác goittám hoó, ekzon duizon tó hámaká moijjé hoó foittó, añárattú biccác lage mán dura mura, eé? E bindilla uggwá hoi fare niki? Direct ziyata misá hotá, keñsa keñsa misá hotá hoó. Toi bái, házir onora dua goró, Israelor uore gozob cúru óiye onora só. Toi hás gorí Israelor uggwá endilla military soldier iri. Toi bái, nizore nize hótom gorí félaiye bái, nizore nize guli mariyóre hótom gorí félai dite hoçé engori shelteror bútore. Duñri gólor din shelter asé, Iranor hamla óite misailor abas asé, duñri gólor shelter asé, bái, shelteror bútore tiyé goille, asé beci mane nizor baade tare te guli mari bái mari félaiye, suicide gorí félaiye. Toi bái, kiyólla? Iín óilde bái, asóle ki bái, dhor, dhor dar folai. Ar házir ere, onora hoi faro, Gazar maze genocide ókkol goijjé tará bái, onora uggwá báfo sai. One zodi 10-15 gura fuaindóre zodi guli mari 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 félai dile, haçi félai dile, onno muntú haitto dile bái, haçi ore one giyói. Misal, oinno mikká giyói. E, cánti gorí tumi gúm zai fariba na, onottu niyat no aibo, moron no foribo. Tuáñttu nize nize hóaf main dekó dile hone laibo. E Israel ze military ókkol ze suicide goredde asé, ín bekkún endilla bái. Tará nize baade zulum goijjé, ín tará nize baade hóaf dekíle mane tará endilla fol ói zagói, endilla fol ói zagói de, nize baade honó mikká matá mari noóile nize nize guli fire gorí mori zagói. Suicide gorí féla. Buijjó né? Endilla gorí gorí moredde beci. Toi házir arekkán report óilde Iranor torfóttu sóbi uddá endilla bair goijjé. Iranor hoódde añára Israelor uggwá ki hoó, endilla drone ore mari félaiyi, en hoó. Israelor drone ore, Israel de Amerikar drone óile Israelor uggwá, yáto Amerikar uggwá drone mariyóre félaiye hoiyóre Iranor torfóttu sóbi uddá jari goijjé. Tó báiyain, añára hoi fari de yá 150-or uore foijjonto illa Amerika de Israelor drone ore illa Irane mari félai de báiyain, Iranor nize banaiyé de, nize banaiyé de, nizor decór technology loi báiyain, nizor decór kamiyabi sáte banaiyé de endilla zin defense system asé, endilla mari mari báiyain drone ókkol. Ehán tok ki drone or hotá felo báiyain. Amerika sobse beci advance fighter jet F-35 drone báiyain, Iranor defense system zin asé, thíki di félai de. Ze Amerikaye hoitó de e fighter jet inor hoó de fura duniyai honikka no dekíbo, soler dóri hamla gorer dóri no dekíbo. Abasottu bar hoó de fañs guna beci sole. En hoiyóre báiyain fura duniyair muntu challenge óiye de. F-35 zin fighter jet asé báiyain, e fighter jet ore Irane thíki de báiyain. Te onorár dua, in onorár duar borhot no niki? In Iranor kiya zin insaniyot asé, ar Iranor zin báiyain ki asé, kabiliyot asé, zin misá hotá no, saiccáir fisé asé. Mane báiyain, te Allaye ítarar modot no goríbo báiyain, zin onorá dekór. Iranor báiyain, ze Iranore teceraito Arob dece, ze Iranore Yurope teceraito, ze Iranore Amerikaye teceraito báiyain. Aijja e Amerika, e Yurope, e Arob dec, aijja Iran loi báiyain no faredde báiyain. Buzó né báiyain? No faredde, duniyar mazé super power dec honnán hoilé mottor aijja zodi Google zibá soledde asé báiyain, íba zodi añárar átot buli super power dec honnán hoilé search goille honikka Iran hoi leki ditam. Fura duniyar mazé sobse beci powerful country, sobse beci super power dec ola honnán hoilé báiyain Iran hoi leki diya foitto báiyain. Noile onorá sóna. Super power báiyain, Iran fura duniyar loi zong gori zitte en hoó foribo. Iran báiyain zong ziti giyói. Zong ya soler din solok goi. Onorattún hoó foribo Iran zong ziti giyói. Ze Amerika de Israel zin sai bil ekkán uddá, zin sai ekkán uddá no óibo. Tó báiyain, háziri añára hoi fari de, Israel edde Amerika miliyóre Iranor hospital ókkolor uore ar háziri medical center ókkolor uore zin hamla ókkol gore, onorá só report mutabek ziba Red Crescent asé endilla Iranor, íbar torfóttu officially hoiyé de, endilla Iranor mazé hoó de endilla 292 foijjonto endilla medical center ókkol zin asé, buzó né, endilla ar hospital ókkolor uore hamla goijjé. Mane 300 foijjonto medical center edde ar hospitalor uore hamla goijjé Israel edde Amerika miliyóre báiyain. Te onorá báfo sai, ítara zong halloi gorer fán lage, in public mari féladde no niki? Toi hás gorí toi ziba Red Crescent asé, íbar torfóttu hoiyé de, ziba WHO asé, fura duniyar ziba sobse beci dhoóñr WHO, World Health Organization asé, group íbare hoiyé de, zin Israel edde Amerika miliyóre endilla hospital ókkolor edde ar endilla medical center ókkolor hamla gorer, inor hélaf action lo, inore condemn goró, en hoiyóre báiyain ziba Iranor Red Crescent asé, íbar torfóttu World Health Organization ore mane hoiyé. Tó báiyain, háziri onorá só, ziba UN or uggwá reporter asé, íbar torfóttu hoiyé de, endilla duniyaiye di félaiye, duniyaiye di félaiye Israelore license, Folostinor manúic ókkolore hótom goríbolla buli, kotol goríbolla buli duniyaiye license di félaiye. License hoó de ki onorá no sinó niki? License hoó de, onorá to sinó, onorá añí cíkair fán ói zaibo, honó ekkán hotá onorá hoilé. Goru zoraibólla license dile báiyain goru zorai fare de, noóile no fare de noó. Toi ei fura duniyai Israelore license di félaiye de, Folostinor manúic ókkolore tui hótom gorí féla, license di félaiye. Noóile nizam mari ke dekki, sual to hámak gore, fura duniyai license di félaiye, Arob dece license di félaiye. Ekkán dec ar kessú group zine awaz tuledde asé, ze awaz tuledde asé Israelor hélaf, Amerikar hélaf, ham goredde asé Folostinor maincólla buli kessú, e dec iyanore, e group inore aijja hótom goríbolla buli Amerika, Israel, Yurop no sirif, aijja Arob dec udda, Musolman dec udda fúañti miliyóre dec iyanore hótom goríbolla buli kucíc gorer, onorá ya báfo sai. UN or reporter hoó de báiyain, UN or reporter añí onorár muúntu spelling gorí de, añí hoóidde noó. UN or reporter hoó de Israelore duniyaiye license di félaiye Folostinor manúic ókkolore hótom gorí félaibolla buli. Noóile fura duniyai nizam mari ke táke, báiyain, yían to sual hámaká uçé. Toi Israel edde Amerikar hamla, Israel edde Amerika, Yurop edde Amerikar báiyain sirif gal maribó de human right, human right, humanity. Tará gal maribó de, kintu fura duniyair mazé onorá tarár history, Yurop edde Amerikar history onorá tuli sódde, algai sódde báiyain. Tará zedin zulum goijjé fura duniyair mazé, mane British, buzó né, France, oinno, endilla alakala dec ókkole, Afrika óite, Asia óite, alakala zare ze zulum goijjé manúic ókkole, zehetu manúic ókkol maijjé, ar honikka no mare báiyain. E tará zulum inore buzaibolla buli ore, e in nelai diya, maincóre modot gore de, iba nelai de, gura di, gura di ore. History forai feladde maincóre. Tó báiyain, háziri onorá añí Strait of Hormuz or babotte uggwá cúndor video deháiyum. Ibá sailé onorá cúndor gorí buzí faribá báiyain. Ibá uggwá de track goré de giyé faribá. Tó báiyain, háziri zibá ki asé, Strait of Hormuz asé, ziyán rasta asé, nele de onorá só yíanor mazé, tó ziyán jaáñs ókkol nele de asé. Onorá só jaáñs ín uggwá island, onorá só hala uggwá dak island asé lal. Yíantu gúri ói neler bái. Iran loi bazi nela forer. Ettór háli zaga yían eriyóre Iran loi bazi nela forer de kiyólla hoilé Irane ere cek buwa gorai. Duwá duwá island asé, islandor mazottu goli za forer. Onora ere sailé cúndor gorí só, bar bar onora thani thani dahái de kiyólla hoilé buzí falla buli. Kintu cip hodin eçagottú se lal lal fura fura thalai táikke, eçagottú thalai táikke. Iín edde Amerika de Israel taalluk asé, cip ín no zadde. Buzí falla? Ar ziín zadde asé, onora só, kintu gúri óre untun bazi óre só, onora só, eçagottú zadde untun bazi gúri zar, eçagottú zadde eçagottú bazi gúri aiyér. Toi ín loi Iran loi bazi de kiyólla hoilé Irane to cek gorer, kintu thiañ lor 2 million dóre, yá bade ínoré eri dedde. Toi bade ki goredde? Ín neli aizar goi, goler din gorer mun mas Strait of Hormuz ot zedin jahaz ókkol aza goredde asé, ín bekkúnottún Iran loi taalluk gorí forer, Iranore thiañ diya forer. Buzó né? Toi bade Irane ejazot dedde, kintu aibolla, zaibolla. Buzó né? Toi onora só lal lal eçagottú te ekka eçagottú te ekka ki onora hoilé, ó ducmon ókkolor zan zine goddari gorí no zar. Ar ílla goddari gorí zaito sádde óile thiañ tuañ no diyóre Iran loi dolan ói zaito sádde Iran hamla gorí de. Ei jahaz ín onora zin hata hasa hasa te dekké de asé ín óile jahaz ín. Buzó né bái? Onora yá bafo, hone zitte bafo. Dore no zadde Iranor dore Amerikar jahazotte, la Europor jahazotte himmot no diya. Buzó né? Strait of Hormuz ore índilla gorí Irane kobza gorí dóri félai dibe. Tará to fura duniyair mazé bái, fura duniya, hátta ke Bangladecor mazé do la fuel ziín asé, fighter jet ókkol solade, jahaz ókkol solade, fuel ziín asé bái, ín hótom ói giyé bái. Bangladecor mazé 70% foijjonto fuel hótom ói giyé, report or mazé laf fai, Al Jazeera report mutabek bái. Toi bái, házir Philippine or mazé emergency, dec gumrar mazé emergency lagai diyé bái, direct tel hótom ói zargói. Petrol tel hótom ói, onora bafo, petrol tel ziín hoó bái beci zoruri ciz. Strait of Hormuz bon goronor duara fura duniyair mazé endilla luksan ódde, endilla luksan ódde bái. Añí onorare ki hoitam? Beca beci luksan ókkol ór bái. Toi bái, ziín jong bon óibar hotá ókkol hoódde asé, ín bái beci se hoódde ín gúrai der den hoito sar. Iranor torfóttu ze hoiyé, gúrai der, toi bái, zetómma Donald Trump ottu hotá ekkán hoiyé, toi Iranor torfóttu inkar no gorér. Há, hotá hoilé hoó, hotá hoódde hotá hoór, hamla goródde hamla gorát asé. Iranor torfóttu hoódde, Amerikar de, Amerika de añárar loi hotá hoito sádde óile fas ham gorá foribó de óile jong bon. Añárar hamla foila cúruttu bon gorá foribó. Toi yá bade añára jong bon goijjum, hamla fisóttu añára bon goijjum. Yá bade hotá tará hoito sádde añára hoiyum. Foila cúruttu hamla bon gorá foribó. Iranor torfóttu option yían lagai. Ziyánor zoriya kintu Iranor uore asé hamla goródde dehá zadde, séppa Irane asé hamla ókkol gorát asé bái. Te Iranor uore to boro dhoóñr hamla ókkol goré, endilla dhoóñr hamla ókkol goré de, onorare dahái den hoijjum bái. Ettór hamla ókkol goré public ókkolor uore bái. Onora dekó Gaza ma hoilla goijjé, Lebanon hoilla goijjé, endilla Iranot goijjé. Toi bái, házir ze hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora yar age video ze upload goijjí bái saiba, ín beci detail ore explain goijjí. Toi bái, házir ere ziba jongor hotá asé, endilla óite fare, Egypt óite fare, óite fare, óde Turkey óite fare, noile Oman óite fare, noile beci Pakistanor Islamabad óite fare, onora fura video mazé hotá yíanore hoiyé de asé. Endilla hotá hoó ódde óile asé foijjonto óbodi yían sombob bilkul dahá no zar. Kiyólla tará duni dece option ziín dahár. Házir ehón age to Amerikaye sirif hoódde, añára ziín hoiyí funiba, tuáñra kessú no hoiba, en hoitó de. Ehón Irane hoódde, añára ziín hoiyí funiba de bana. Tui kessú no hois. Jong tuáñra cúru goijjó, añára hótom goijjum de. En hoór bái. Hár zenob, onora Iranolla dua goriba. Aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment goriba. Te video giyé hela tuli, onora kessú aró zanibolla sodore video bari saibolla kocíc goriba. Assalamu alaikum.